Luji chuba yi liu guba. Lenji namba tata nga so Israeli pa namchi sich piu so yi luji ti tagi. Mushi rini ma mayong par ye rembu chen pa tam Israeli pa nam aram din tu chinis nga so Egypt ni ti yong ki Moshe la kari chongi yime nga so ha koki mindu ta nga so la nguti chinkin la shi suru shi shibare. Aram chi me pas chicho pime tam puta pumu yi ta ye pe sich alum nam si tini nge za chisho. Kwe se nam lenis me la shotis lu jope sich piu shi so pa re dini mimo nam las chi Israeli pa chos dini ngan so Egypt ni ti yong kin la di re. Mimo nam chine shoki ngab lamnis jinse piu bewa tang struchu tempis bewa che yonis kocho ma deni kalasawa tam aratunis susu la indento shechobare. Yahuwa kunchu ki Moshe la sompas che tata rong ma soms che chi Egypt yini ti yong pi mimam namchi deba chimbu chikindu. Moshe yi katum nams jomde nikala ti yepes dulu nibu tis chiti rinima popare. Kunchu kis dulu tini sopa tangs di tentos katum nams kujabare. Tini Moshe gata ta nibu lepa tam mimo nam piu dento shechori yeba tongwa re. Kung kunchu chimbu lani rangi chi yong pi do nibu ti sala damni chwaba re. Tini Moshe yi mimo namchi so yepe piu ti lonis mila sa ti shopa tam ti chotam namtung dreni mimo nala tongtu chupa re. Moshe gai jogu la langni kishu chimbos Yahuwa yi chosu yonke nam ngata namdo sho chi sawa tang dishu chuni noto yepe liwanpa dishu chibu Moshe tsala yongwa re. Dini Yahuwa yi ka napa nangshin liwanpa nam chini kunchu la ngulu chinkin chi me songtung la za siba re. Dini Moshe yi liwanpa nam las chicho yi kunchu ki kala ne ye tsams tirin kunchu ki chicho lami yi ne su kwegi ye pa maze chicho la chenla nongki re she songso. Di chini Moshe yi mimam nam las chicho yi is neka chiwi depa chi ye tsams ta nga ruu kang la Yahuwa za cheni chicho yi depa la kunyang towi topshe chigi yin.